bir milletin kaderini değiştiren ulu önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü aramızdan ayrılışının sene-i devriyesinde yüreğimizde aynı özlem, minnet ve gururla bir kez daha anıyoruz. Onun fikirleri bir milletin yeniden doğuşunun harcı. Onun azmi karanlıktan aydınlığa çıkan yolun ışığıdır. Onun bizlere emanet ettiği cumhuriyete ve bağımsızlığa sahip çıkmak. Emekçilerin hak ve onur mücadelesini kararlılıkla sürdürmek en büyük sorumluluğumuzdur. Toleis olarak atamızı saygı, özlem ve rahmetle anıyoruz.